30? Bunaíodh Éire Ildánach in 2017 chun ar síolte ar sochaí agus ar ngéileagar a athrú amháin tríd an nasc len ar gcruthaitheacht cóchaitin a bhéadú. Teastíonn conas cruthaitheachhain, inar néanaar agus le chéile. Chun aghaidh a thuairt ar dhúchláin hóisialta chasta, agus chun féidireachtaí is rúmachchanseo. Tacaíonn tionscnamh cruthaitheacha óige cosú le cruinniú na nóg, scoileanna agus cnúsaigh Ildánacha agus an smaoinemh mór le comas cruthaitheach leanaí agus daoine óga. Chur tionscadal phobal Ildánacha le rochtain ar an gcultúr agus ar an gcruthaitheacht. Cuireann an cruthaitheacht acmhainneacht agus deisina ar fáil. Cuireann tionscadal gníomhaíochta cruthaithe ar son na héireaide tús le córáite agus áthraithe cultúra ag bogadh ó imní faoin ngéirchéim éireaide go gníomh. Cuireann muid feasacht chun cín ar na buntaistí a bhaineann le gníomhaíocht cruthaitheacht don tláinte agus don oláine. Tacann muid le taide agus le cóthaíthir nua píolótach idir alaintóirí, garamithe sláinte agus grúpaí pobal. Cuidín tionscnamh mar ghabhsaí lechan dorais le daoine nuis go chuineáil agus a bheith gníomhach. Tacann muid le tionscail cruthaitheacha a bhfuil acmhainneacht mhór acu ar nús cluifií, RM, RF, deara, gníomhaireachtaí cruthaitheacha tráchtála, a spreag an nuálaíocht agus forbairt eacnamaíoch. Tá tionscnamh Oileán córaonnta an rialtais a chur gríoch ag Éire Ildánach. Trí tionscadal trasphobal agus málartaithe cultúra. Tá muid ag thógáil todhchaí bunaithe ar nasc agus ar cómheas. Céir de bainach amach mar sin. Glac na milliún leanaí páirt in óige Ildánach hanaí. It makes me feel happy and in a little world of my own. Chur sláinte agus folainne tús le cóthaíthir nua idir alaintóirí agus dochtarí. Athraíoch iompríochtaí mar gheall ar tionscadal gníomhaíochta ar son na héireaide. Tá strátéisí cruthaitheacha leabathe ag pobal Ildánacha ar fud na núdarás áitiúil go léir. Tá cunarí an inis nach raibh an roimhe seo. Neartaigh ar ggóthaíthir an córas cruthaíoch, bhéada siad an tuiscint ar chuacht na cruthaitheachta agus spreag siad curchuige cruthaíoch ar réimsí nua rialtais. Bígí linn, chun acmhainneacht na cruthaitheachta a oscailt, chun saol níos fearr, níos nuálaí a thógáil do chách.